Muy buenas a todos chicos y chicas, aquí un nuevo video para el canal. Pero antes de empezar con el video, vamos a hacer un reto que es muy bacano. Yo quiero que ustedes lo aprendan. Vamos a ver el video, que es mi primo Manuel, está ahí, se ve oscuro, pero en esa puerta. Y él le va a decir Manuel, ¿tú quieres problema? Y cuando él responda, él le va a decir problema matemático, 1 más 1, así. Un chiste genial. Solo quiero que a ver cómo él reacciona. Espera, veremos qué estará haciendo Don Leandro. Muy buenas a todos chicos y chicas. Tú no haces presentación. El reto, ¿lo escuchaste? No. ¿Qué era? No sé, sí, yo lo escuché. Pues vamos con el reto. Vamos a ver cómo reacciona. Manuel, ¿qué era el problema? ¿Qué era el problema? A ver, ¿Qué era el problema? tú no te ves nada. Ya está grabando. ¿Tú qué era el problema? ¿De que sí? 1 más 1. ¿No se cuenta 1 más 1? 2. ¿Qué tú? ¿Esos son problemas matemáticos? Sí. Ajá, entonces. Bueno chicos, Jason se murió. Y cogido más feo. Un beso a la cámara. Tiene la luz. Ah, no. La cámara ahí. ¿Qué? El reto, sí, ya. Vamos. Esto será de que como peinarse. El reto. Rita, ¿cómo peinarse? Ay no, es una tijera. Él está vuelto loco. Está emocionado por peinarse. Bueno, vamos a empezar, chicos. Bueno chicos, ¿cómo peinarse? Es muy fácil. No necesito peine. Solo hay que utilizar las manos. Así es que se peina. Primero, coges esa mano así y te pones así, sensualmente. Y después te pones así, sensualmente. Y Alto, después- stop. Ay, ¿qué fue? Shh, no hables. Eso es para los que tienen cabello. O niños. No. Niñas que quieren ser varones. Ya. Para los varones, ya. Estoy grabando. ¡Ay! Ya. Y te pones y después coges el peine y te peinas. Dijiste que no iba a hacer con peine. Así, ya se pone con peine. Pones así. Ya voy a ver mi cosa. Soy feísima. Ay, no sé peinarme. Como niño de la escuela, escolarmente. ¿Cómo te estás peinando tú? Como Juan Pablo Duarte. Como Juan Pablo Duarte. Tengo que verte aquí porque Así se peina un niño educado. tú tienes cabello. Sí. Mira, mamá. ¡Eh! ¡Felicidades! Tenemos otro pino. ¿Ah, sí? Si quieres se termina el video hoy Sí, no. y haremos un corto para que no esté tan corto. Ok. Bueno chicos, hasta aquí llega el video. No broma, vamos a hacer un corto. Como el video ha estado tan corto, vamos a ir a la casa de mi primo a ver si él está ahí, a ver qué le está haciendo. Primo Edward. ¿Quieres ir? Sí. Vámonos. ¿Qué mis zapatos? Miren el Xbox 60. De nosotros somos Game Boy. Y vamos a ir a su casa. Sí, estoy grabando, Leandro.
¿Qué lo pajarito? Y un pajarito con pata para arriba. ¿Dónde que está? Bueno, no está ahí. Abajo tus zapatos. Bueno, chicos, esperen aquí. Jason se está buscando los zapatos para ir a la casa. Y yo me pondré los míos. Soy famoso. Es mentira. Además, chicos, estoy haciendo esto es por ustedes, porque mi abuela no quiere que yo salga. Pero mi abuela está trabajando, solo iré unos segundos. Pero que no me atrape. Cógelo. Espera que me estoy poniendo los zapatos. Zapatos George. Mentira. Bueno, papá. Vámonos, espera. ¿Y te lo puse? Bien. No. El video sí está alargándose. Ya. Estoy llamando a cría. Como dice Ricardo. Dile que me deje un chin. Bueno, chicos. Edward no está aquí. Edward no está aquí. O sea que si queremos podemos robar porque estamos en su casa. Vámonos por ahí. Nada. Vamos a ver. Ay, yo no creo que. Qué suerte, chicos, no me descubrió mi abuela. Bueno, hasta aquí ha llegado el video. Bye. Bye. Ah, no pueden hablar. Digo, comentarios sí, pero ahora no.